tai au. Pa ia manu malu so tato atinu Samoa. Fai foi ona to e maua leia vanoa. Tato te mafutai. Ia lei vai aso tato no e awa to ia to tato fa na tuina to tu manu malu tato faola. Ia le tua. O te fatalo fatula ne tai au. I tu tamali. Ia o fale o polo to finga. Ia i tu e fa o le nei ke lope o tato au mawai. Ia e tama matina e me se foi al fanau. O te fatalo fatu ia to le suafa manu malo tato o Yesu Keriso. Fatalo fa foi nei tai au i au na tofia le tua. Ia iso se fata fai taulanga. Ia i sui sunga i taitai. Mana tu fatua ia ai mai se foi o au na le tua mau la tu fatua ia fata lo fatu fa felo ia tu le tai au. Haleluya ia natu o le a tato o le tua ia o le a matalia foi si talo le tai au ia tau sama tu foi tato pa ia man malu se tato tunu ia olo abano tato te fa long non fa ta se ia fio pa ia leli fa tai molo te ne tai au fa filo i fa to fo ile au na le tua ia po le sunga fa tonu ia mai poreta ia me se fo fatua ia me se foi le au na le tua po sunga ia banele ia penau na tautua nei tai au le tatu TV ia whawhelo ia tu nei tai au le sofa malu so ato leo lea ato ROMA u nei tai au. Haleluya le tua ua ia i le nei tai au le amatalia o le proclamio nei aso fo ma tu whawhtai ia te oe ono e ao no matou whailo atu le tua logolofa ia i matou. Ona ua matou au lia mai le nei aso fou i le matou bola. Whaupopo ai le tua o man i le nei lalo langi o lo matou au mau ai. Aso whaupopo o matou i hea whaftai tele lawa o no logolofa. Whaftai o no nei aso fou. E au foi o no matou whailo atu lo whamaoni i la fiafi. Ono o lo fa maoni e te taitaina ai matou mai le tai au se yo o le po mai le si aso se yo o ia ulia le si aso o lo fa maoni le le tu fa ftai tele la ta mal le tai la au sa uni e fola la wa fi un paia fa malo si fo ile tu fa manatu ile au ke visiano e fa ngana ina lo mutu le tai au and I need le malo si le tua fa penau au na ia te oe e ala ila wa fiong pa ia e fa manuia le tu e o lo fa longo le nei tai au nisi fo ile tu e mau le nei fa malo si ia se taimi e fa penau na fa longo e fa manu te le lava le tu ia vi ia o Yesu wa le lei. Hallelujah Holy Spirit fa tanga o tatu tanga le tai. Amen and amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le tua. O le tatou tusi whaitau nai na o le ROMA e valu o lon whai upe lima se ia whangata mai le valu. Ia ma le whaitau tona e wha lona whai upe lua suma tolu. Ia taitonu o lo tatou iai lava i le vaenga lona tolu nei o le spirit led po le taita inga i le ngang pa ia o le asa o FAASOOINA le taimi momua e o le taita inga i tatou i le ngang pa ia me momua e taunga e loa who you really are. Hallelujah. Le foi la tatou lo tatou le ngang tatou le ngang o lo ia le mafofau o lo nofo le tino. We are the spirit that has a soul
and we live in a body. Hallelujah. Le fu la sa o fa so atu fu. Le mafai o nga sau le tua kala mo sa o mai lo nga le tangata moni e te tau na ye le vai nga mo mua ta to fai e fu la sa ma to le luogo ni te lima fa posuma fitu o le ngaluenga e te tau na fa o la inga tangata le tangata moni. Hallelujah. Le la fa o ya ke riso tangata fo o ma pai me tu wai fa uta o fa FAASOINA me o. Amen. Ta nei la taia. Leo te fia tartar no atu ya to e dasi o vai ngor tangata. Pe ngo fa to tangata o le nganga e yailo na mafo fau po le loto e no foi le tino. O te fia fa sola ya to le taia o le nei le ta le autu o lo inunga fa pe the importance of the soul. Hallelujah. O le ta o le loto. Ia le li. Amen. Ya le ale a faitawina atu le tusi le ale Roma e vanu fa upu lima se fanga tervan mai fa pelo faitawina a o ila le tino e loto atu ila tau I mea le tino a o ila le anganga e loto atu I mea le anganga a wa o le loto ila le tino le oti lea a o le loto ila le anganga o le ola lea ma le manuia a wa o le loto ila le tino o le ita lea I le tua a wa e le usiusta I tu la fono a le tua e le mawhai fo iai o ila tou foi o ila le tino e le mawhai o na fia iai le tua. Praise the Lord. Amen. In fact, Beritania, those who live according to the flesh have their mind set on what the flesh desires, but those who live in accordance with the Spirit have their mind set on what the Spirit desires. The mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit is life and peace. Praise the Lord. The mind governed by the flesh is hostile to God. It does not submit to God's law, nor can it do so. Those who are in the realm of the flesh cannot please God. Ia le tua. Hallelujah. Ole kam fai e faitau atu perta to tusia a. Ele fata oto na e falo no fai pelua sumato. Ole tusi masana tato fai falong fai. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Hallelujah. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Praise the Lord. Hallelujah. Mai ia sili ona leo wina o loto. Ile leo wina o mea uma. Awa e tupu mai ai le amiu. And you say, praise the Lord. Ia le tol ne tai. Tonu e te mafau I le tatou autu o le tāua o le loto. The importance of the soul. Me mo mua e peang o whai atu. E iaile se senga o le loto po le soul ma le spirit. Hallelujah. Pese au whaaso atu se taimi o sola. O le tangata. O le anganga. E iaila le loto. O le loto la le tangata. Po le soul le tangata. Hallelujah. Ia o le e whaingoa I tātou o le mafofau. Amen. O le loto le o le tangata. O lono winga le fai martana tuspa ia sili ona leo wina o lo loto. Praise the Lord. O le fesili
ai siale me ka kau o nga leo winga i nga sidi o nga leo winga o nga o inga o lo tala na mai o le wow spring o inga e tupu mai le whaperitania nga but for everything you do flows o so se mea ka ko ke whaia o ngā e sau o se mea ka ko ke whaia e sau mai ko kongo le loto o tangata ia ke rea langa kuse ka ko rima whama o ia le loto o tangata pa ia whunga leo o ta malama fo le fina ngaro le tu ele se mea ka o se loto i ke fiu e su tu lo i le tangata i malama ele se loto tu o le loto tangata ia o lo ma fo fa le la fai mai le kala kuspai ia sili ona leo so ole tai au pe ole autu ole ta ua i ole melo le loto tangata anga i le te inga pe ona o fai atu i le taimi o whano o le whaolaina o le tangata o whaolaina le anganga ai ele whaolaina ai lo tino lea malo mawhawhau o le whaolaina e iai le ngā luenga ta ue whai pe ngā kanga maturu tu se Roma ngā Roma suma lua le whapei o tautu ina tautu tino i le atua o le mea lea ka koe whai o le mea ngā tangata e whai e whai e tātou le ngā luenga e whai e tātou le ngā luenga i le tātou tino tu ina atu le tino i le atua o ia ku ua i le atua le tino e whai matau langa ola pa ia ma ia ma lie pe ma lie ia i le atua i le tino lea le whai lea a tātou o ka koe whai e o foi lai o tātou ma whawhai ma rea whai upelua and do not conform to this world but be ye transformed by the renewing o le whapena ia wheliua ina o tātou ma whawhau ina ia tātou su e pese ale fina ngalo o le atua o mea o le lei ma le maalie ma le ato toa wheliua ina o tātou ma whawhau o ai e wheliua ina o tātou ma whawhau o tātou o le ngaluenga ngā tātou e whai aleluia e le saule atua e whapenga o ngā wheliua inga lo ma whawhau le o le ngaluenga tātou e whai e kakaunga wheliua inga e tā ua o tātou ma whawhau ia awange i o whaakasi aleluia whamai awange i conform pa be transformed o ese mai ave ese mai ke ese mai longo winga e mawhai o ngā e ngā lue lo mawhawhau whaafewhea o ngā wheliua inga lo mawhawhau aleluia mai mea o le lano langi ma mele ke kilo iai mana nau iai le loto le tangata e wheliua inga i lo kangoa au mai le upo le atua whaafenga wheliua ina o tātou mawhawhau wheliua ina le upo le atua tu se Yosua mo le whaupai whan mariwa le whai atu i le atua au ne te ailo ngutu tu se o netu la fono a ia e ma whawhau wai i le ao a toa ma le pō haleluia o le ngaluenga le tangata e whai i lona ma whawhau i lona loto e whapenga le tu se kolose tolu suma leona mai ia nofo le afionga pa ia le atua i te tonu ia te o le afionga ke riso i te tonu ia te oe ia matua tele lava hallelujah and let the message of Christ dwell in us richly fere me ngofo i le afionga pa ia le tu o tatou loto hallelujah e ngofo i o tatou loto po tatou mafofau aleluia le afionga pa ia le tua o i ngā e whape ngā o ngā ka i ngā i le tangata o le tāua foi o le noto o i o lo whai e le whiliwhilinga tātou praise the Lord a ngā i le tino ma le anganga o me i e lua e whetenai hallelujah e te ele anganga i le tino e te foi le tino i le anganga ai o fai unga fai ale tino maleanga e kongeki hanga i le loto o tangata haleluia o ie e pe o le famasingo
e ave lunga I e amai e fai unga o mea ma vai la le ta ua tele le loto tangata o a me manga oile anga o a foi me manga o kingo e o mai lunga I le mafofa can you say praise the Lord ta ua tele la va ko ta ua le loto o le ki a polofo ele ai se si me ta ke le tia polo tangata o le tino ia nga o le tino le tangata sta saveso o le mele mi ngo yele king o me controla ko le mafofa o me va ai maka pe fa ko mafofa la ve le 5 cents o tangata le 5 cents o va ai o le taste hallelujah o le touch hallelujah o le hear amen me anga 5 cents o tangata praise the Lord o ila e fa ko o ila le e fa penganga nga controlling atu le tino ko sala o me e fa nga le tino tangata le o nga manga o le kingo e fa le me la kilo ko le laro langi ai ele manga o ila le nga o fai unga le fai e ave mai lungo I loma fofa po le loto tangata hallelujah ne o tsa fai so atu ia te o le tai ale ne ile ta ua yo le loto tangata ta ua ia ba ai la lela ka ko fai ka wa ku ta tusi de ile fa peritania tusi na Roma evalu for my those who live according to the flesh have their mindset o la o tusi le ye ile na fa peritania polo na fa lingo for my those who live according to the flesh have their mindset on what the flesh desire. Mindset. Kilo e kango e sekilo mafaufaua nga I meo le lalolang. O inga fo I meo le e fadiu e fai. For my those who live according with the Spirit have their mindset. Praise the Lord. O kilo mo mafafawi. Inga mo ufai kau le fa Britania. O ko kilo fasamo. Nga magingo mai ai fingale ya cha mai o ila to mai a o ila le tino. O le upunga e loto atu I mea le tino o fa pela ele o lai fa me finga le lai la kingo e loko a finga le ai ngo ko fa kau le fa Britania fa mai those who live according to the flesh so se tangata la ke vai ya ko e ma kele I mea le king e fia de fa le king onga wo kango le yar onga wo sheki e no mafofa. So when your mind set on what the flesh desire, o me foi langa ke fa penganga e fia fai. E kango fo e sekilo ma fa nga I mea faleanga. Amen. O mea foi nga o le ari lifa ye ka ua. E peila o fa yatu. O le ta ua le o le loto le tangata. Ngai o I fai unga tato. Amen. O le afia mai o le nganga pa I o le tu. Hallelujah. Ele saule me foi la ke o ke ma fai fo I le tua. O le tua na fai ar tangata. O le tua na fai tato. E pule a wa o le tua I meo. Ai e kango le tua tu ul me ka o le loto 48 fo le tangata fai ai langa filifilinga le loto le decision made ai fai ai filifilinga le tangata can you say praise the Lord o ila ele e uia o le tua nga fai kako ai e fai ai o la o filifilinga e ke filifili e ya o ia ile me ke manga o peke ile le lei maleleanga ai lo fina ngano le tua e fa penga nga fango tangata ai nga kango le tua
mele fa mai me ia le se tasi o failau o le me piko sili lea o nga precious i lea tua le nga kango lea kua marikanga o lea me ka o le free will le tangata o le loto 48 ai o le mea foi lea piko sili o nga hallelujah amen e a kensa i fo tangata i lea tua o le loto 48 le ala le loko 48 o le mafau o le tangata o ie fai e au fitfiringa hallelujah o le loto fuakia i foane lenga kuwa i ne tua ya Adamu ma Eva lenga nga disobedience ya tangata i le amatanga nga sala ma fapenga nga o ma ye nga sala ma enta ma ye nga sala langi o le loto 48 anga ile mafau o tangata e fai e au fitfiringa hallelujah ele fai sa fitfiringa i lo nganga hallelujah o le nganga ta uo tangata moni pa do fai nga fitfiringa tangata e fai anga i lo mafau e ka ua kelela nga americana puspa ia tusina o le leo wingo tatou loto ongo i e kupu mai ai upu fa mafanga ia o le tupu e tupu mai ai la miu ale fa peritania nga ia fa mai ia my everything you do flows from it o mea maka ko ke fai e mafua mai le loto o tangata mea maka ko ke fai everything we do it's from our heart, it's from our soul, it's from our mind. So ka ua ke le lale vaenga le o le tangata e ka kauanga e kilo anga i le spirit le to taua por ka inga ka ua pole hola ka ua i le fa le anga por le fa kanga ka ua le nganga pa ia haleluya o le nganga pa ia o le tua pe la ngo fa yaku o le maofa le le tua nga o ia nga fa ia ka ko ai e ka ngor tangata e felang filifilinga a e filia o i le leanga haleluya e le fa yaku le tu ia oi haleluya o pole fin o le finanga no le tu aungi fango ka ko ai e filia o ia le that's your choice ai fili foi le leanga that's your choice ai le finanga no pe o fa ku e le finanga no le tu e fango tangata a peta iane o le fainga filifilinga tangata nga ku o ele ku e le ko saula le ko ya ko suiranga le fainga filifilinga tangata o le mea nga le mea oi ka ua la le ngo fe tu ang ata ita ia ka ua le nga pa io le tu e sau le fio mai le nga pa io le tu ma o fo tupu to tono o ka ua haleluya o le nga wenga le nga pa ia e ka mo faia e me ka mo faia nga pa ia e fe so ani ya ita ua e le sau le nga pa ia rule oi a sau le nga pa ia e fe so ani ya te oi au fitfilinga amen o le alfa mai a fio le nga pa ia ko kongo ka a faia ka fitfilinga ka ke fitfili e le faia mele fina ngano ira ngango le tu e fai ale mea ke mafau ai kusama le mea wai mo mafau ai a ole nganga pa ia e sau e fe sosoangi ai toi e avatu ia toi le fina ngalo e fa mangaku ia ka o fina ngalo le tua e fa mangaku ia ka o le maliu ke viso mea uma tu sama le fina ngalo le tua e fa ilo mai le nganga pa ia ole mea le ai alu e fai le sao on mele la alwe ngala alwe fai o le upunga ki kaukala ai ngala o le me ngala mai o fafo e kan fai ke e fai atu le sao so o le ngala e so soangi mai ata u amen so soangi ka u i ka me fai ka fai uma fai e so soangi ata u le ile fa penga o le fa file muinga o se mea o le fa le inga o se ainga o le fa mau poponga o le whanau o le ngaluenga le nganga pia ua fio mai me ngā lenga ngā musu lau so o e alu Yesu aisea o ngā foi o le la tau whaalang o i la ko ke whaalang o lango ya Yesu aleluia me ngā musu ai lau so o ngā whaangoa ngā mai Yesu la alu ai mai Yesu a fai o ke le alu
ele afia mai le anga paia ele afia mai le so song mo o ko o le mele ka kawa ngo walu o walu o nga au winga mai le o le nganga le o le nganga e sau e feso soani aleluia e sau e feso soani a ka ua le me feso so kai pe o nga luenga Yesu nga fai o so sa feso soani a Yesu sa o nga o Yesu sa fa ilo ai le fina ngalo le tua sa fa mala malama ile malo le tua amen le ua malama ma fa penga o nga mausali maloko kele ia le au so e fa penga o e fai le fina ngalo le tua ai sia o nga le ngaluenga Yesu mai le Yesu ke an au ngi ko o se fa penga nga fio mai le nganga le ngang paia o le fio mai le ngang paia mangofo kupu nga o tatalia Yesu o fa penga o le nga tubo no fo tupu to tonu tanto o le ngaluenga la le nganga paia e sau e feso soangi ya ka ua ia le li ele sau ona le nganga paia sau fa mai o le mele ka mo fai mele ne e always come and help a le fai nga filifilinga ta ua me nga fa mai o le nganga le o le tua he's a gentle yo le nganga le nganga file mu ele nga o ia aleluia e gentle fa penga foi e musu atu ia oi me nga ka ua i kele le fa ola ingo le nganga le ka ua nga ke mala malama e ke mala malama ia e ke mala malama i pe a ko ngeki oi mai le nganga o le tua o ila once e fa ola inga e fa penga nga fa ngo fio nga e mamlama ko ngeki mai le tua afia kala ngo mai la le tua ke le wa fa ola inga le nganga le tau e kala ngo mai lo nganga o ila e fa penga o le mele fina ngalo ile tua o fina ngalo ai ia le nganga pa ia le go kong o nga ko ngeki mai la ia le lo mafofa fa mai la le kala le a le tusia roma a seki la le mafofa ka o i me faleanga o me faleanga nga fo e fa ka o if our mind set on the spirit that is where we become. Hallelujah. Mangai ai ole fa Britania manging ole le fa mai those who live according to the flesh have their mind set. Wa e kango le ya me vai le ya e kango se kiseme. Entenda ya sola o ke me ngefu nga kango la ya le seki den entenda ya pa penganga mangingo TV nga kau le apa pola kau lange ngefu me kau le mangingo la ka kau nga kau fa ya seki ya sa o le seki nga pe o le likio fo ya ka vale e kau ma fai fo nga le e ki le likio nga ia kilia le o le meka o le seki ka ngola seki le e makua kau fai ia sa o le lingu mela ia fa pengang kilia le ia le kilia le leo amen banga ia disfata ja inga fai ngofie nga e mau mai le fe au taia le ta u le loto e kusa marta tusile ro fai ngofie la telefoni ai se lain se me finga le ke la ko le kilia se lai e ke alu a su se eri se me finga le lo me fai kilia ai la kalango e mai le ma fai o ma kilia la kalango pe a fai le sa o le leile se ne area kilia ai so you always go se me lo kilia ai le kilia ai ke le telefon le service kilia le service o kau mau mai le tai ale nei o lo no winga o le au le kam fai e mamoni atu tai ale nei o le kaimi e ke e fa penganga e kango se ki ai lo ma fau nga i le fina ngalo le tupo o mea fale nga e makua ki lia lele amen
e kilia le lei mea ka ko ke faia ai va ai mai foi la i le tangata ki longo fia le tangata e ola fale nganga ki kilo o le vaenga le avanga ye lo mafofaua o kufa kul kaiangi mo le la au o le la au ye yo mafua so se la au ai ye yo mafua e le mafai le la au o nganga o mafua e o sha so se la au e fua e diali amen kilo la ia le kalatia ngai lima fa produsu malua o fua le nganga le kalanga o fua le nganga o fua ia so se me fua e diali so se la au ye yo na fua e diali e le mafai le la au o nganga o fua o ngore me le anga ile na tulo le la au ai ni fua le la o le mele piko sidi o nga mo o ye le la au ia kilo mai ia tanga teila ile mata ngo fio na fua haleluya ore e makua fia le la au e fa diali o fua ngaia e kilo mai tanga te e ko singai e le mafai o nga e lo le ma ngai o le la au il ke me de ai so fua. Can you say praise the Lord? Ele mafai o nga i lo le ma ngai o le la ai la ku la o la mai se losa le losa foi le kalkala ai o la mai le losa e le ingo fua e ke le la ku ke le fia makamaka i le losa ai por me ki lo ko nga me ma kuikuia ma la o le losa ma le o nga la o le losa ele ke alua ke le kai e finga la ko e ku ai mai va ma nga yo le losa la ele agua foi le se fua o le kai mila o le si foi me ya ke fesili foi le o le ale losa le fua le ale langu le ko nga losa aleluya e isi la au ese umola ko lang e pevola be va con la au le losa kamale a fuogi ese lo fie makamaka allora che mi le ko kongo foi le fuor kamale ke fa kali ale ke me makala yo fua ora ke me makala i fuor le losa na o ingai makwa fa o sofia ya lua lo ngau ke fia makamaka i pe o fua dia le ka mo fai ma ku ya cho me ka o le mindset le ke se kinga nga i me fa le nga me se kinga i me fa le tino haleluya e o foi la te wila so se la au ali ona fua e ke fia makamaka amen e ma fua onga e pela ngo fai e le ma fai se la au onga nga nga fua wa i ole au nga le ona la o le fua e ko singa ko tangata ma mo o de tangata fia makamaka pea ma haleluya a fa pe le la o manongi ona fua ke alu ma e songi ia i makua e fa inga le ko singa i lo loko e o fo ila le pua sa moa ai a fua po le alfa mai o le pua e ke la kwa ke le fifinga le ke pasia ai ore ke mira fua ka manang sa sala mai la ile o ngai ke lo ko mai fakinga mai le fu le la au le mai so e fa e ko singa e fa to singa le tangata le ale fe au le kamu fai amatu le tai al ni o le ka ua nga le loto tangata nga e se kia lo ma fo i me fa le nga e ke vai tu fo ila i le o langor tangata e o la i le nga e fu mai e ali can you say praise the Lord? Aleluya. Ai so se tangata fo i e ona faleki. E ma fua nga ali mai le ona nga fa. Le ona fa le tino tangata o nga lo seki ai le ma fo fa. Have their mind set on what the flesh desire. O le ala me le nga bo le kingo ma fia i le kingo. Aleluya. A fa ile ke le tatalo. A fa ia o tangata ke le anga pongi. A fai o stanga te loto le fa mangalo o fai o stanga te ke loko ika haleluya e fa penga fa mawalunga lo loko e ke le fia fa alongo e loa kwa oi a fai aku foi se ngai ma tu fa nga we le fai se fe awa a mai vai ma haleluya fa ali i mai e oso mai le mutu haleluya e ma foi já o você que ele ma fofo
Wa fo me na mo fa ari mai fa fo me ala sa me ko kong per kalanga tu singa fa tau mai sili o leo le loko ba o ia e tupu mai ai la mi o ia me umala ka ko ke fa e ma fu me ko kong ka ko ro can you say praise the Lord ia le tu ne cha ya ta ua ia la ole ka ko fa so ne cha ole ta ua yo lo to i fina ngalo le tu ka ua yo ka ko lo ko fina ngalo le tu ai se na ngai o I e fa penga o nga momoli e tu le fe akelo e pengo fe atu o fu o le nga pa I o le alofa o le fa mangalo haleluya o mea wo fa penga e tu ua I ko kongo e kango seki ai lo ko I me fa le nga haleluya ai va ira kula stanga te o fa penga e kilo ko no to mo walalo pengo fe e fiu le la o nga o nga fu ali amen a fai mai la o ngai o pe o fe aule le ka mo fai haleluya mai a fa pele ke sa mo mai o ka ua ngai ka ia ka ua le nga pa ia e ngofo le nga pa ia ko kongo ka ua ai ali mai ka ua me ka le fa manga a foi o le ka ia ka ua le nga pa ia e ke ka e te tala noi le nga pa ia me uma fa penga e fa mai o le nga pa ia ai va ai ku ka ko fu ali mai ai e ku fa sili ka o le me piko sili la nga fa ta u ai le mele o le loto dato nga a fa o le nga pa I o le tu ya ka e ka fo I o nga ali mai fu o le nga pa ia ya ka can you say praise the Lord ia ali mai fu ia ya ka ko fa mai se tasi o fa upunga fa pe o le tu o le lo fa la vai amen fa mai se tasi o kamiki kia onga fa pela ngatala a fai if there is no love in that person that means there is no God a fai ele ai sia lo fai to no tangata ele ai sia tu tangata simple as that a fai ele ai sia lo fai le tangata a fai ele ai sia lo fa le akua ya ki oi ele o ia fo le akua ya ki oi nga a fai o le tua le ko kongo kako e ka kau fo yo nga ali mai fua ia fa fo ali mai le tua yo tatu ola ali mai fu le nga pa I o le lofa o le oli o le file mu o le mata lofa o le ono sai haleluya ali mai ka kau nga ali mai e ma fu nga ali mai o nga wa e kangoa se ki ai no ma fo haleluya a ese ki ala lo ma fo I me fa le nga kai pe tala le a Roma tu si da Roma mai Paulo ya Roma for my those who live according to the flesh ese lo fifio que fai kaupea have their mindset on what the flesh desire na langa ka ko fai me o le kingo ngei me e fia ke ola o fa le kingo me ka ko ke fai onga wa e kango se ki elo ma fofa la fa pe ngao ka ko wola I me fa le nganga onga wa e ke fia I me fa le nganga haleluya me fa ngal fa te ingo neta ya o lo ngofo atu ai me se fo I ole au nga le tu lo ma tu nga lu ne yaso nga ma fo onga fa kingo hinga le nei TV e fa pe nga onga momoni tu le fe au mar fina ngalo le tu onga o le ma fo o fia le tu e fia I me fa le nganga e fia e ona I me fa le nganga e fia le fina ngalo le tu e ali ala fua ia e ali
So se ka ngaka la e fia e ola i le olanga whalenga, e ka kauonga ali mai fafu. Aleluia, ele mawhaionga le whapeo whaku. So se, once I accept ye lo mawhau i le whalenga, your mindset on the spirit realm, e malama fo e fia iai. Aleluia, a whai ke fia me whalenga, aleluia, e ke fia ke whaalongo le upole tu. E ke fia me whangarenga e ko mengi e whai kaule upole tua e ke sua le upole tua e ke alu le aunga kuspa ia e whapengaunga e alu I mafutanga tatalo mafukanga ki ngā mafukanga ka mā aleluia mafukanga le au telefon aleluia o le mafutanga le CA so o se ko ngā mafukanga e whapenga o ngā whai ai le fina ngalo le kua e ke fia iai aisha a wafo e loko seki e lo mawafau e ke le koe manga o a koe suine me e wailo mawhawhau wanga o a mea whaleanganga a kako iaila I mea whaleanganga e fia whaingo fia I on kako kongeki le anganga o le tua whaingo fia whaingo kongeki mai le anganga o le tua po le anganga pa ia ia kako aisea a wafo o nomo kako iaile lano langi le o le anganga amen whai mai le For my the mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the spirit is life and peace. FAASOOINA pea awa o le loto ila le tino le hoti le a le loto ila le ngana o le ola le manuia. Hallelujah. E oki pe a wharekingo. A e ola ma le manuia ka ko ke maua pe a whai e ka ko ke fia I mea whale ngana. Nano minga tala e hoti mea le tino. O mea ie pupu wai tātou li lalo langine. Ele se me leanga. Ele leanga kako iai. Kako whaia mea au kako soifua maola e tono ni lalo langi. Kako ke o e whainga luenga mea uma whapena. Aleluia. Aleluia. Sa ili mai se lengi e kausi e kako wainga. A o le winga lao le tala leta e au. O le kaimi e whapenga o nga e mawhau wai. Ia. Ngale ngale kupe aleluia ya bole ai se fina ngalo le tu ai mafo mai we kangola se kilo mafo menga o ngale ngalo fai ngaluenga ngale kupe alo mafo ua bo fa penganga bole yeso kai mi mole tu pa wala o kale fai mai o le ke pisi se umalo pisi mo kele nga ele alu mafukanga tatalo kele nga ele alu mafukanga kinga ole alu mafukanga kama e mafo maia o lawa e fapea wa e kanga se kino mafafa wa e kanga nga fa apisi o I mea kingo ngai haleluya e pe mo fa o kele against the mertino nga leka ko ke ona kingo pa I lo na lei fa pa lengi ma e kanga se kilo mafafa mea ia lenga fa de ngalo mafo fa ka u ya ke fina ngalo le tu ke lo e le ngaka ke manguia ile kingo ngai ai ko manguia fo ile nganga o le menga o le ka u nga lenga maku o le spirit le e so songi mai ka ko ele ngaka e saule nganga e so songi e fa ilo ya ka ko le fina ngalo le tu ai fe so songi fo ile nganga a o ka ko so fo la langi I me ka si ka ko e a mai fo ele nganga ia te o ele poko ia ki oea e ke ilo ai fua ka kauma e kama fa palengi lo taimi ka ua nga o le spirit led o le ka ingala ka ua le nganga pa ia e fa penga o sosongi me le nganga pa ia ki oea ia po kalame fai ava ai lai so se po kalame e ka inga I ka ua le nganga pa ia o le tu e le ka kai feio ele kai e feio di po kalame e fa penga o fa ka kia le nganga pa ia me sosoang me le nganga pa ia ia tu o me la fai ke fa ka ngala nganga o le tu o le wo e wo ko komu ia ka fai wo e fa la inga ke fa ka ngala le nganga o le tu e fa penga o nganga pa ia tama fe sosoang I mai le ia so tama fe sosoang I mai la upu tama fe sosoang I mai lo wainga tama fe sosoang I mai la ngaluenga o le mafainga fa penga o nga faisa fa ngoi le tuo ke fia alu le lotu fia maua por kalame ya o lo sila mai le tuo ke lo e fe sosoang ia kwa le nganga pa ia o le tu e alu fo ile nga e fa penga fo nga lue le nganga pa ia so se kai mi na e ke o ngai
I le whaleanganga pe ke ola I mea ke fia e whaakanga le anganga le atua ke lua ngānu lue whaakasi ka inga mua e muri e o ngā tonu ia kāu. Amen. E ke kau le whai aku I lau pule makua I oe ma I lau pule I lau mefa. Amen. E alu atu le nganga o le atua e kilo. A whaapewhila o tangata e olo ia o le nganga le o le nganga pa iyo. E ia ka ua le whaamaongi. E so se mea ka ke whai kongo lau ngā ruenga. E ali ai fua le nganga pa iyo. E le whaapeanga o kongo le wharsa. O lisi le vaenga tā ua e whaamanatu ia tātou la ingo le atu. O le tāpol kalame o le FAASOOINA. O le whaamanatu ia tā ua ia le mele o le whaolainga tā ua mai I loa fua ka ua. E le ilo ko kongo loko. O fua ali o mea ia ka ko ke whai al whaleanga. Ma le anganga le e o lai tā ua kalikongo e ka ua ia Yesu. O le alo le tua le ainga tua ka ko kalikongo whaolokanga o e whaua e whaangau fōwinga. Mo e whaolainga. E ali tua. E ka kaunga ali tua. O mea e le iloa atu e mata o tangata. E le iloa ko e lau whaife au. E le iloa ko e isi tangata. Isi au uso keri sianga. E ali ko e whatawhai ngā ruenga. O mea I totono o lau ainga. Ngā e lisi tangata e makua whaia I ka kongore loko. Ai ao o kukua le ainga e se a mea o lai. Hallelujah. E pala hau wale mai a le asong fua se I o le askonga. E whakako e oke e le sa. E ona le makau mai ai le vaiaso atoa o le asala ku praise the Lord makua kangi masisi I lima. Hallelujah. Ke le whapera o whai ai o le tāua lea o le fua ali leo ka e kakao ngā ali kua ali aku I tua atu o mea le iloa atu e tangata e lau whai wheau a lai sila mai le kua le ke kua o malengang pa ia. Hallelujah. Spirit le Pia whakaua le tai au le o le tāua leo le nganga pa ia o le tua e whesoa soangi I atu. The importance of the soul o le kāua leo lo loto me ia sili o ngā leo lo loto ngai lo mea malapa ai se au I kupu mai ai la mio le tangata a whaila o I kupu mai ai tātou a mio o I a whapenganga au mai ai me e pasi ai I o kākou kingo kaulanga e kam whai e whapenganga whakaua lea whakaua lo loto lea ia found I le finangalo le tua. Praise the Lord. Pea whai atu tusinga kolose tolu whai posuma lono ia nofo le afionga ke riso I to tonu ia I tātou ia makua kele lava. Ke lo e o lo kele I mea whalenga. O I le wai whawhanga I lo mawhawha. O lo whapenganga e meditate le upo le tua I le ao a toa ma le po. E whapenganga whai kau le upo le li e ke fia ke kakalo, ke fia ke angapongi, e ke fia ke alu I mawhtanga. Hallelujah. Ale lotu mea whapenga e ke involve I mea whalenganga. O lea lai ke whawhangalo wa. Whangalo mawhawhau o lea fwoi ke kamwhaia. E whiliwa ingalo mawhawhau ia makua whaulo mawhawhau I mea whalenganga. E whaingo fie fwoi. O ngā kongeki mai le nganga o le tua. So o se mea lai ke whaia. Hallelujah. Praise the Lord. E la ngonga I le mamalu. Ma le whau unga. A le tua. E iloa ai ali fua o le nganga pa ia ia kako. E ali ai le nganga pa ia ali ai le tua le ke kari kapua I mai e kari kongu ai. E whapenga o kari kongu winga e tangata. E whapenga o ngai loa e sui ai fo I tangata kere oi. O kako wa miu. Peo whak o fua I o kako wolanga. E whapenga o whaolai ngai tangata o le lalulangi. E sui le lalulangi a kako. Whawhenga sui. Hallelujah. Amerikana kuspaya o kako o kusi whai kau o longo winga. E whai kau mai tangata o kako wa miu. O kako wa miu la. O mea I e ka o fua ria. E whai kau mai kangaka le fua la. Ma ngai le fua le. Ma ngai I o leo la ong sak ya kamai. Ma ngai I o loko maua lalo I o sitina le. O le ese le alofo le mata. O le loto alofo I o tina le. O le tama le. O le uso le. O le tua fine le. E ese le ma ngai I o leo langa o kinge le.
praise the Lord. E mafo o fu ali. This is the fruits. Ali mai fofo ka ko e mafo mai. Onga ua seki o ka ko mafo fau I mea faalenga. Hallelujah. Ia ole fa malosina nei tai au ole upunga le tua mo tatou. Amen. The importance of the soul. Ka ina si mea tanga te sili o mai fa ka o ifo. E sau ki apolo ya. Enga lua I mo tangata. This is the lefa pea e fa ingo tangata, but this is the battlefield. E fai ngā whiriwhiringa tangata o tātou loto. A whaanga ua le upa le tu. Wha fō wingo ka mawhau whawhilua, ingo ka mawhau le whina ngalo le tua. Ia nofo hai le upa le tu, to toni a tātou ia makua kene lau. Hallelujah. Ke mawhau le hao a tō maripo. Ke fia anga pongi, ke fia te tatalu, ke fia mafuka kui le tua. Amen. You set your mind on the spirit. Hallelujah. Of mailo kala kuspaya o mea foila nga kako ke faya. E ali foi e vi ia ile tua I tatou olanga. Amen. Mai leisi si me piko sidong fia le tua. Hallelujah. Ma fe mailo kala kuspaya o e ila le tino ya. E le fia ila kua ia ila tu. So se kemila kako ke ola I mea le anganga. Hallelujah. E makua please ale tua o tatou tangata. E foi la ia tatou nunga o tatou iai le fina ngalo le tu tatou whanau le tua le au kemishan. O lo ke au ia ngalo ia tu. O lo fia le tua I lau o nanga me mea o lo e whai e luna fina ngalo. E mafua mai, our mind set on the spirit. Hallelujah. Hallelujah. I've taita mai la upu ne taia. E ia te oile vinga. Ia te oile whamanu. Ia te oile whanetanga. Hallelujah. Ama ngalo se upu o le tusa male. Tala nua le tai au le tu. E whamanu ia e le whananu lau whamanu. Hallelujah. Se si o lo mai. E me le whae e mai o li man le tai au. E tua. Pa ia tu lau whamanu longa I se uso. Si te mau, si tinau, si tofine. Se whanau le tua. O lo mo mia lau whamanu longa ni te touch. Heal. In the name of Jesus. Se si foi o lo whapena na matamata. Mawala wano e matamata I le tu. Alu e pēla upu. E whainga whiwhiringa tata. Aia fo I mea umai atu. E whamanuia le tua. Na o ona. Ia Mike. Marfatua. Me se una fualo. Ona o le nei po kalame ma nei ala leo le tua. Whai ona au. Mori atu I lau whea. Whamanuia lau ona le tua. Whamanuia fo I lau ona hawa I lele nei tae au le tua. Na ngā lala e whapena I lo whina ngā. E whai loa I mea sili mea le I lo mo. E whapena o fia tau tua o e le tua. Ia o Yesu whamanuia na uso. Au kerisiano ta mama tinao. Moa nei awanoa matu te mafuta. E ia to ere vingo. Ona o Yesu. Amen. God bless. Manuia le tua I nei tai au I lava singa ma fofuanga nei aso. Tatou to e whairoa fo I lava yaso. I le lofo mananga le tua. Whamanuia le tua. You